E aprezan ler pour nou bann nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Dan aktyalite sportif lokal, nou vwar basketball, volleyball plito. Lekip City Ladies i premye pour kalifye final konpetisyon Lakoup Federasyon pour bann fanm. Sa sanpyon lig premye divizyon ti fer viktwar 3 set lo 1 lo zot oponan Premium Cobras Ladies dan match semifinal yer. Sa lekip ki pe target fer en double sa sezon pou rankontre swa Cascade oubyen ASU Ladies dan final Sanmdi. Dan sa rankont, City Ladies ki pe esey vin fer en double sa sezon apre ranport tit lig, ti pe rankontre lekip Premium Cobra Ladies dan match semifinal konpetisyon Lakoup Federasyon. City ti pran en dominasyon depi konmansman match, kot zot ti fer skor ariv 10-5. Cobras Ladies, ki ou a krwar pa ti ankor antre dan zwe, ti pe esey sirmont skor, latak par Katrina Simon ti bon, me zot oponan ti reste byen an kontrol sa set. Manuela Monti i fer en ace avek son servis pour fer skor li 19 lo 9, byen pour son lekip City Ladies. Lo son lot servis ki ti swiv, Cobras pa reisi fer boul ariv lot kote, pwen pour sa lekip dan ble e mov. Hilary Nourry i set sa enn zis bon pour Angelique Adeline ki fer son lekip vin pre pour met en lafen ek sa set. Se lo sa aksyon ki premye set i terminen dan 20 minit 19 segonn, lo set skor 25-13 pour City Ladies. Dan dezyenm set, keksoz ti konmans dan balans ant le de lekip, kot la pwen ti reste pre. Angelique i fer konte avek son latak pour fer vin 3 partou. Me ler Kelly Matombe i mont lo servis, tou keksoz ti sanze. City Ladies i konmans fer pwen enn deryer lot pour konmans agrandi lekar lo zot adverser e fer skor ariv 9 lo 3. Vanita Rose i fer byen lo sa aksyon, i trouv lespas dan court City Ladies e finalman donn son lekip zot katriyenm pwen. Dania Waro ti pe fer bon travay lo net avek son bann blok detanzantan, i fer skor ariv 12 lo 5 lo sa aksyon. Cobras li ti kontinyelman pe fer bann fot ki ti pe kout zot, e a sa pwen City Ladies ti'n preski fini dir garanti sa set. Katrina i fors en block out pour donn Cobras Ladies son 14yenm pwen. E sa ti pli o ki zot ti arive dan sa set, lo latak pwisan par Angelique, i fer sa set fini 25 lo 14 e met son lekip devan 2 set 0. Dan trwazyenm set, keksoz ti konmans dan balans parey set oparavan, kot skor ti menm ariv 4 lo 4, 5 lo 5, e ler ki Cobras Ladies pa kapab met servis Rona Julie anba kontrol, skor i vin egal ankor, 7 partou. Petrina ti sa zwer kle pour lekip Premium Cobra Ladies lo latak, kot tanzantan i ti pe fer pwen konte. Dan sa set, Cobras Ladies ti konpletman diferan ki sa de set oparavan, kot la zot latak ti pe mars byen e defans osi ti pe marse, ki ti fer zot ouver lekar lo zot oponan. Ler skor ti ariv 21-14, antrener lekip City Ladies, Julien Onezime, ti forse pran en tan mor ki paret ti pe mars byen. Angelique i fer skor ariv 17 lo 22, me Cobras Ladies ti reazir a tan e montre sa determinasyon pour ranport sa set. Lo latak Petrina Victor, sa lekip i ranport trwazyenm set 25-19 pour fer match vin 2 set lo 1. Dan katriyenm set, City Ladies ti rantre dan zwe byen boner, latak e defans ti pe marse parey sa de premye set, lo sa zoli zwe entelizan par Adeline, skor i vin 6-0 pour son lekip. Cobras ti sey refer dousman dousman, akoz zot ti konnen ki si zot ti anvi ganny en sans ariv final, fodre ki zot ti met match egal 2 set partou. Me City Ladies ki ti devan lo pwen pa ti les sa lekip koste pwen pres ek zot. Lo latak Dania, skor i li 21 lo 11. Cobras ti seye pour sirmont pwen, me lekar skor ti zis tro gran pour zot kouver kont enn bann lafors dan volleyball fanm Sesel. Ki fer City Ladies i ale pour ranport sa set 25-17 e sa match par 3 set lo 1. City Ladies pou konn zot oponan final Lakoup Federasyon demen, ler ki lekip Cascade pou fer fas kont ASU Ladies. Felisit lekip pour nou ariv at least dan final. Nou pa'n ase fer bon preparasyon, me selman nou toultan vin zwe match. So, nou'n antre dan game pour nou zwe. Sa i enportan. So, nou'n pran sa de set. E apre nou'n fer en pe fot. So nou'n travay lo la e korize pour nou pran sa dernyen set e fer fini. Nou annan en pe tranzisyon, nou napa sa maksimum zwer, tousala, ou konpran. So, me nou pou vin all out dan final, definitivman. Nou mal konmanse, nou mal antre dan match, e City Ladies in kapitaliz lo la, in antre dan son lelan, e nou, kan nou de set pour nou realize pour dir nou pe zwe volleyball, e trwazyenm set, nou montre en pti pe nou abilite, nou kapab pran set, e nou ti kapab fer pli byen, menm katriyenm set, me ankor nou antre dan latitid kot nou perdi konsantrasyon, napa, pa'n marse. So, mon dezapwente, mon pa'n ariv dan final, me selman mon krwar pour dir nou'n fer en travay ki pa'n ganny efektye ozordi. E dan premye semifinal pour bann zonm, St Louis Dynamics ti fas kont Neo Boys. Dynamics ki sa sezon ti zot premye dan premye divizyon, kot la zot in termin trwazyenm, ti'n vin tou pour met en stop avek Neo Boys e boukte zot plas dan final, me keksoz pa ti al dapre plan. Menm si zot ti debrouye, me Neo Boys pli eksperyanse pour termin sa match dan trwa set, 25-18, 25-19 e 25-23 pour zot kalifye en lot final. Lekip Neo Boys ti apros sa match semifinal kont St Louis Dynamics ki osi ti pe partisip dan sa knockout pour en premye fwa, e sirman zot pa ti vin fer keksoz fasil pour sa lekip Neo Boys. Skor ti reste pre ant le de lekip, me St Louis ti pe domin en pe komansman sa premye set, ler zot pas devan lo skor 8 lo 7. Neo Boys ti realize ki zot ti pe tonm en pe deryer, la zot vin pli ofansiv. Latak Demian Cherry i met Neo Boys devan lo skor 16 lo 12. Sa ti fors lekip St Louis Dynamics pour pran en premye tan mor e eseye reaziste, me Neo Boys ti gard zot lavans 4 pwen ler skor ti ariv 20 lo 16. Neo Boys ti gard zot kalm, e la lo latak Corey Toussaint, zot ti ale pour ranport sa premye set lo skor 25-18. Malgre perdi sa premye set, lekip St Louis Dynamics pa ti les lebra tonbe. Kontrerman, zot ti kontinyelman montre rezistans kont lekip Neo Boys. La zot gard skor pre, e lo servis Trevor Henriette, skor vin egal 8 partou. Neo Boys ti reponn ler Corey Toussaint i al lo servis pour remet son lekip devan, ler skor ti ariv 12 lo 8. Malgre montre rezistans, lekip St Louis Dynamics ti mank dernyen latous pour zot kapab fer en diferans dan sa rankont. Si St Louis ti napa sa latous final, Neo Boys ti pe fer sa ki zot ti merite pour reste devan dan sa match. La skor ti'n ariv 24 lo 16. En lekar 8 pwen, St Louis ti seye pour ferm lekar. La zot ti reisi fer trwa pwen konsekitiv, me Neo Boys ti bezwen selman en pwen pour termin sa match. Zisteman, ler ki Enrico Ernesta i met son servis deor, Neo Boys i ranport sa dezyenm set lo skor 25-19. St Louis ti konmans sa trwazyenm set lo ofansiv, la sa bann zwer ti santi petet zot ti ankor annan en sans pour zot kapab pous sa match dan en set an plis e fer keksoz vin diferan. St Louis ti devan lo skor 6 lo 3, Neo Boys ti war zot deryer ziska ler skor ti ariv 15 lo 12. St Louis Dynamics ti konmans perdi en pe sa lelan ki zot ti'n konmans avek, ler bann zwer ti konmans fer en pe bann fot endividyel. Dan volleyball, ler ou fer fot, ou oponan i ganny lavantaz pwen, e se ti dan sa fason ki Neo Boys ti reisi ferm lekar pour fer skor vin 16 partou. Skor ti reste pre ziska 18 partou. Lentansite ti'n eleve ver finisyon sa match, skor ti'n ariv 24 lo 21, Neo Boys ti devan par 3 pwen. Lo blok Dwayne Fremino, skor ti'n ariv 24-22. Latak Ricky Vale i fer skor vin en lekar 1 pwen, 23 lo 24. Me tou ti fini ler ki Demian Cherry i skor lo latak pour donn Neo Boys en viktwar lo skor 25-23, 3 set lo 0, e boukte zot plas dan final. Match la se oke. 3-0, sa ti nou target, 3-0. Dernyen set ti pres pour sap nou, selman nou'n repran, nou'n kapab sirmont sa. Well, nou pa ankor konn nou oponan, Vandredi ki nou pou konnen. Nou pa kapab underestimate personn la kot nou'n arive. Because tou tim ki'n ariv semifinal, vedir zot for. So, nou a zis espere, nou a gete which one ki vini, nou a train pour sa. I pa'n marse kekfwa en pti pe konsistans, me selman nou pa'n mal debrouye, ti en zoli match konpare avek bann lezot match ki nou'n zwe dan lig. Sa de premye match ki nou'n zwe dan lig ti o nivo. Apre, malgre nou, menm si nou'n gannyen, nou pa'n zwe match o nivo pandan lig, me selman ozordi, on dirait ki Saint Louis pe retrouv li. Nou'n sey met latet ansanm, nou'n sey gamble, me apre, finalman, Neo in pli sanse. Me felisitasyon pour Neo, e mon dir felisitasyon pour bann zwer osi. E lalis bann finalis pou konplete demen, letan le de dernyen match semifinal i zwe. Dabor dan semifinal fanm, 5h30, Cascade pou zwe kont ASU. E semifinal zonm in progranmen pou zwe apartir 7h diswar, sa enn pou ant Beau Vallon ek Brotherhood. Byensir, landrwa i Palais des Sports. E demen pou osi annan aksyon basketball, lo progranm i en match pou bann zonm dezyenm divizyon. La se Anse Royale ki pou zwe kont Premium Cobras, kick-off i apartir 5h30 e landrwa i kot Victoria Gym. E avan terminen, mon oule zis rapel ou ki apartir 11h diswar, SBC pou anmenn ou seremoni louvertir Zwe Commonwealth an direk, sa pou lo SBC 3. E apartir demen, transmisyon sa zwe pou konmans midi, e ankor la ou pou kapab swiv lo SBC 3. Pou note ki Sesel pe partisip dan sa zwe avek 18 atlet, e zot pou ganny reprezante dan kat disiplin sportif, sa i naze, laboks, judo ek atletik. E se la ki mon pou dir ou mersi pou swiv nou bann nouvel spor. Gard sa randevou ankor demen.